ƀing hăng tơlơi mơdah. Mơnit anai kơmơi kiăng thâo ră ruai kơ tơlơi hơdip phung rĭm phung djuai mơnuih tar ƀar lŏn ala, laih dơ̆ng amăng anŭn kơñăm kơ lŏn čar Việt Nam. Yua anŭn mĕt wa ah, kơ tơlơi anai mơi ƀuh, hrơi anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀuh laih. Ñu kơčưm nao akŏ blan phrâo, či blan sô ñu rơgao laih. Anŭn tơlơi mơi pơƀuh tơ ih rup ƀơi tlôn màn hình anai lĕ hiư̆m pă lĕ. Yua dah abih bang bruă čar anŭn pơƀut kiăng thâo lŏn čar ƀơi ngă bruă tui tơlơi phiăn. Lŏn čar ƀơi ƀu hmâo tơlơi phiăn, kăn ngă tui mơ̆ng mơnuih ƀôn hơgŭm mơ̆n. Hiư̆m pă arăng či dưm ñu. Anŭn lĕ ră anai lĕ jing blan 12 laih, dŏ dŭm pluh hrơi dơ̆ng, ta lĕ ƀuh yơh. Truh kơ hrơi Noel. Kiăng rơgao kơ hrơi Noel hiư̆m pă ñu kơčưm nao kơ thŭn phrâo. Anŭn mă mơ̆ng thŭn phrâo ta ƀuh laih, ră anai lĕ tui Việt Nam arăng xếp xếp ñu amăng yap danh sách đen ñu yap CPC. CPC lĕ ñu nao kơ luật soh amăng tơlơi phiăn, luật amăng Êsêki. Anŭn hơnai lĕ mơ̆ wơ̆t kơnuk kơna Thái, wơ̆t kơnuk kơna kơ đồng minh châu Âu dih, kơ tơlơi gum gôp. Ră anai arăng iâu kơ lĕ kơnuk kơna Yuan anai, kiăng mŭt kơ lĕ ƀơi anih anai, dơ̆ng mơ̆ màn hình anai. Tơlơi tui sem tơña kơ bruă hiư̆m pă kơ tơlơi phiăn, kơ ñu pơthâo thi, kơ bộ luật mă mơ̆ng thŭn 75 truh anai. Anŭn mă mơ̆ng thŭn 75 hiư̆m pă ñu ƀuăn krơ̆ng ƀơi anih kual ƀôn hơgŭm. Hlâo ñu ký kết hăng arăng, Hiệp định Paris. Anŭn Hiệp định Paris anŭn lĕ hiư̆m pă ñu thực thi kơ bộ luật anŭn phải tôn trọng luật quyền con người, quyền bản xứ, là người dân bản địa anŭn. Samơ̆ ta ƀuh tŏ mơ̆ng anŭn pă anai hơget ñu tôn trọng, ñu thực thi, ñu thực hiện kơ quyền con người bản địa. Anŭn tơlơi anai mơi mơdah ruă ruê kơ ayŏng adơi plơi pla, anŭn ñu sui laih. Mơ̆ kơnang pă hrơi anai kơ mơi hmâo pơđĭ djăp đĭ ôh tơlơi video kơ ayŏng adơi plơi pla ta. Anŭn kâo tơ kâo pô ayŏng adơi ƀôn sang hmâo tơlơi lu kŭn tăk mơ̆ng tơlơi hơdip grăp hrơi mông hơdip čar arăng anai. Anŭn anai kâo mơi dŏ taih mơ̆ mơ̆ng kâo yua anŭn kâo kơƀah mơ̆ tơlơi pơhiăp hăng tơlơi rơlê hmâo tơlơi pơhing ayŏng adơi dŏ ĭt samơ̆ kâo hmâo hmâo pơdah đĭ ôh. Yua hơget lĕ hmâo tơlơi kŭn tăk. Anŭn mông anai bơni ayŏng adơi plơi pla, hlâo kâo mơi kiăng taih čun ruă ruê, kâo khăp pap abih bang tơ ih. Mơi hmâo pơdơi ôh tơlơi pơhiăp, đa lĕ kâo mă video, sa video đôč, đa klâo video, đa pă video đôč, ñu ƀu djăp ôh năm video sơrơi. Kiăng ñu djăp tiêu chuẩn kơ arăng dŏ sem kiăng mơčah kơ mơi ruă ruê anai. Anŭn anai mông anai kơ mơi mơthưr đĭ kơ tơlơi ruă ruê. Ră anai mơ̆ng anai pơ anăp tui hăng kơnuk kơna Yuan, ră anai lĕ tui hiư̆m pă ta ƀuh. Ñu ƀuăn krơ̆ng ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ñu lĕ mơi thực thi kơ bộ luật mơ̆ng 2025 anai brơi thực thi người dân bản địa có quyền kơ tơlơi nhà ở anai, trạm xá anai, điện nước anai, ñu lĕ. Anŭn tơlơi anŭn ƀuh ñu thực thi, ñu thực thi kah, ñu thực thi kơ bruă kơ ñu pô đôč, tui kah, ta ka pô, ka ƀuh ôh. Anŭn nghị quyết 49 anai lĕ, ta ƀuh ră anai ñu dŏ hơngah mơ̆ ƀơi luật quốc tế, hội chính trường quốc tế. Yua hiư̆m ƀơi lĕ ñu thực thi lĕ. Laih dơ̆ng arăng dah kơ bruă lăm hrơi anai lĕ jing ngày mùng 10 tháng 12. Tưởng niệm ñu iâu luật nhân quyền thế giới đề ra, mơ̆ng anŭn tuyên ngôn độc lập. Kơ mơdah, kơ rĭm čar brơi thực thi. Anŭn tơlơi nhân quyền anai lĕ, ƀu djơ̆ áp đặt riêng bất cứ quốc gia ƀơi ôh, ñu áp đặt toàn cầu. Kơ tơlơi vấn đề nhân quyền anai. Nhân quyền anai tôn trọng cái quyền con người. Tơdah bất cứ lŏn čar ƀơi arăng lĕ kơ ñu, ƀu hmâo nhân quyền ôh, lŏn čar anŭn arăng yap ñu jing mơnuih ƀu hmâo lŏn čar ôh, jing con người vô gia cư. Anŭn ră anai pô hlơi thực thi kơ bộ luật nhân quyền, pô tơlơi anŭn, pô anŭn lĕ jing ñu hmâo lŏn čar, pô anŭn lĕ ñu hmâo nhân quyền. Tơdah čar ƀơi ñu ƀu thực thi kơ bộ luật nhân quyền lĕ, kể cả Đảng Cộng sản Việt Nam hiện tại anai mơ̆n, ñu ƀu hmâo ôh kơ tơlơi lŏn čar ôh. Yua ñu lĕ jing mơnuih vô gia cư từ Trung Quốc hoặc từ tơlơi Mông Cổ, tơ ñu thực hiện ñu trôi qua dòng nước, ñu dŏ pơ Hà Nội hoặc ở Tây Nguyên Trung Phần. Anŭn tơlơi anai lăng kơnang kiăng yap mă bruă, mă thŭn anai mơ̆ng anai pơ anăp kơ mơi mơtlaih čun brơi ih ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi mơak kơ ta lĕ mơ̆ng hrơi anai, brơi ană ƀôn sang ta anăm wơr bĭt ôh kơ tơlơi čang rơmang Yuan lĕ ñu rŭng prŏng tăm yơh kơ tơlơi hăng ană ƀôn sang kơ ñu pô, pơdră tăm kơ ñu pô. Pơ kơ ană ƀôn sang Đêga ta, ta kơsem lăng brơi tơ ih răng. Ñu plư tơ ih, lĕ ngă mơneč tơ ih, ñu kiăng mă tơ ih mă, bia đỡ đạn tơ ih. Pơdơ̆ng ƀơi anăp quốc tế, chiến trường Liên Hợp Quốc, ñu lĕ mơi anai mơnuih hrŏm bĭt laih, ñu lĕ ƀu yơh. Ñu anai, mơi lên án brơi, lĕ ană ƀôn sang mơi ha sa đôč ƀơi mơtuă. Anŭn tơlơi anai mơi mơtă, brơi abih bang ayŏng adơi plơi pla ta răng. Yua anŭn hmâo mơ̆ hrơi anai kâo mơi kâo hmâo mơđung đĭ, hiăp kơ tơlơi Yuan mơ̆n mĕt wa. Yua khăp pap pĭ pap ih, tơlơi Yuan kâo hiăp ƀu thâo ôh, lĕ klă anăm yơh. Yua dah kâo lĕ mơnuih Yuan ôh. Yua anŭn kâo hiăp ñu pơdah đơi ôh tơlơi Yuan. Anŭn tơlơi Jrai yơh kâo thâo. Yua anŭn mĕt wa, anŭn tơlơi Yuan lĕ jing hmâo mơ̆ ayŏng adơi ta lĕ hiư̆m pă ih hiăp tơlơi Yuan ta Jrai. Djơ̆ yơh. Ta kâo pơhiăp sa Jrai, kơnơ̆ng Jrai đe thâo. Pơ Yuan anai lĕ kâo hiăp kơ tơlơi nhân quyền anai lĕ jing kâo hiăp tlah čun kơ tơlơi Yuan yơh. Brơi ñu ƀuh klă mơ̆ng anŭn hmâo boh hră mơ̆ kơ thực thi hmâo črăn lan kơ ñu. Anŭn kah ñu ƀuh, tơlơi anai, tơlơi người bản xứ ñu kiăng. Tơlơi anai ñu thực thi, tơlơi anai ñu kiăng. Tơlơi anŭn mơi hiăp kâo pơhiăp tơlơi Yuan. Tơlơi kâo pơhiăp anŭn lĕ ƀiă đôč video, ƀiă đôč mĕt wa. Mơ̆ng anŭn 3 mơnit. Kâo pơčah brơi, ră ruai brơi kơ rĭm čô ană ƀôn sang. Ta kiăng, hơget ta kiăng. Quyền, quyền ta kiăng anŭn. Kual hơjăn anai. Anŭn yơh. Quyền tui pơhiăp, quyền thâo pơhiăp ƀơ̆ng, quyền tự do, anŭn ta kiăng. Pơ dah hơdip ta ƀu kiăng đấu tranh ôh. Kơ bang anŭn kơ Mi, bang anŭn kơ Prăng, brơi Mi đấu tranh brơi kơ ta, Prăng đấu tranh brơi kơ ta, tơlơi anŭn hiư̆m pă lĕ. Tơlơi mơ̆ ta hmư̆ tơlơi ayŏng adơi ƀôn sang. Lui sui thun jun blan lui sui laih. Kơ ta dŏ hmư̆ kơ arăng. Arăng ư, ƀu djơ̆ arăng ư, arăng mơnuih rơgơi, mơnuih thâo, mơnuih hmâo lŏn čar. Arăng ư, sang đôč arăng ƀu ngă kơ ta ôh. Samơ̆ arăng ư ƀah arăng ƀu nao ôh, tơdah ta ƀu ngă ôh. Anŭn mrô sa ta khŏm ngă. Anŭn ta khŏm kơt ta ngă. Ur, iâu, nao, rup. Bruă ta tơña. Ƀu bruă pơtlah kơđi, hmâo laih pơphat kơđi. Anŭn kâo ră ruai lu wơ̆t anai yua kơ arăng kơ ƀut hội đồng tơpul anai. Arăng họp pơčrông sai tơpul anai lĕ arăng kiăng thâo lŏn čar ƀơi. Tui ƀiă čar Thái anai lĕ, jing thủ tướng phrâo anai hiư̆m pă ñu nao pơdah mơ̆ čar ñu, mơi dơ̆m anai, mơi dơ̆ng ngă, mơi dơ̆m anai, mơi thâo lŏn phiăn. Anŭn arăng yơh mơ̆ jing săč yơh, hrăm ar anŭn ƀuh ôh čar anai tơ anai, ñu hiam laih. Pơ čar Việt Nam sĕ mơ̆ ñu pơdah mơ̆. Pơ ñu pơdah pha, pơ mă arăng pah ƀuh lĕ pha ră. Yua anŭn arăng kah ñu sơgah mơ̆. Anŭn mơ̆ng thun anai mơ̆ng anai pơ anăp tui kơ mơi thâo phương hướng Đảng Cộng sản Việt Nam hlâo tui ƀu hmâo kơjăp kiă kriê lŏn čar ôh. Ñu či luč lŏn čar. Yua kơ ñu luč lĕ, ñu ƀu hmâo lŏn čar ôh či, ñu ƀu hmâo bằng chứng ôh. Tơlơi khu bảo tàng ñu hơnai lĕ, ih ƀuh ñu tưm. Rêu tơi ta anai, sông hlôh ta anai ñu tưm lĕ. King ta anai, boh troi ta anai kơ mô ñu tưm bảo tàng. Anŭn arăng tơña kơ ñu hiư̆m pă lĕ, arăng tơña pơ anai kơdrăm ih ñu lĕ kơdrăm ƀơi yơh. Pơ tơdah ñu lĕ kơdrăm ñu lĕ yua kơ ñu hmâo sum ao kơdrăp čô ta lĕ. Ƀuh. Anŭn kơdrăp ta hăng kơdrăp kơ ñu lĕ phara. Lĕ dram gơnam ñu tưm bảo tàng hơnai lĕ kăng ñu yua công trình UNESCO anai lĕ, ñu tưm bảo tàng lĕ ñu kiăng lĕ kơ ñu yơh, quản lý dram gơnam ñu. Anŭn arăng ƀuh anăm yơh, sum ao ñu čŭt pha. Bảo tàng ñu tưm pha mơ̆ yua anŭn ñu ngược chiều. Ƀu hiăp Yuan ñu lĕ ngược chiều. Tơlơi anŭn ñu ƀu găl ôh. Yua anŭn jing arăng yap, jing mơnuih ƀôn sang, pô phun pô lŏn anai yơh. Lŏn ala kơ ñu pô. Anŭn rơpa. Laih dơ̆ng kơ ană ƀôn sang mĕt wa khŏm dŏ ƀôn sang, ta dŏ čăt ngao dih lĕ đah. Bơ kơ ta mă bruă. Lu mơnuih pô lĕ pô dih thâo, pô dih thâo, tơ kơ ƀuh ka ƀu thâo. Yua kơ ka ƀu thâo. Tơ ñu gum gôp hĭ ta yap ñu thâo yơh. Hơnai ka hmâo pô lĕ thâo. Mĕt wa. Đa lĕ pô dih, đa lĕ kơ Yuan, đa lĕ kơ Mi, đa lĕ kơ Jrai, đa lĕ kơ Čư̆, đa lĕ lum đa. Samơ̆ abih bang bruă ih anăm lĕ kơ ñu thâo. Tơdah ñu thâo tăm ih ƀuh yơh. Thâo khăp ƀôn sang thâo anăm dah brơi kơ bruă. Tui rơnŭk ơi khua Viêm Thom ñu hmâo laih hră ñu, arăng tưm laih, arăng tŭ ưm ƀĭ. Samơ̆ yua kơ lĕ, yua mơ̆ng tơpul pơkă ƀu thâo gum gôp ôh. Hơnai dơ̆ng tơhmư̆ dơ̆ng kơ tui Viêm Mčam arăng tŭ ư, arăng tŭ ư lăm yua arăng tŭ ư kơ arăng tŭ ư gah tơlơi phiăn đaŏ. Tơm tuh pơčar thâo krăn, jing mơnuih Tây Nguyên, Đêga ta hmâo tơlơi đaŏ, arăng chứng nhận brơi anŭn. Jing anŭn hăng tơlơi bruă kơ tơlơi geh găl. Mơ̆ng tơlơi geh găl ñu nao hăng tơlơi đaŏ, mơ̆ng nao hăng tơlơi đaŏ ñu thuộc về nhân quyền, thuộc nhân quyền ñu thuộc về tôn giáo. Anŭn yơh. Yua anŭn tôn giáo đôč yơh kơ tơlơi bao quát abih bang ană ƀôn sang. Anŭn yơh Yuan ñu ƀuh yơh cơ hội anai lĕ hiư̆m pă. Ñu mŭt hrăm tan, ñu kiăng ñu mă tan, tăm ñu dŏ kơnăp, ñu ngă ƀiă đơ đă. Tơ ñu. Ƀu djơ̆ Yuan cộng sản mĕt wa brơi ta thâo răng. Yuan ta lĕ, tơlơi pơkơdơ̆ng phung roh, ƀing khua kơ ñu pô, ñu ƀu kiăng ôh, kiăng plih đa đảng đa nguyên. Anŭn Yuan ñu kiăng. Yua ƀơi ta, hiư̆m pă, ta kiăng plih ta đòi đa đảng đa nguyên mơ̆, ta hmâo đòi đa đảng đa nguyên ôh, ta đòi quyền tự trị ta pô. Quyền kiă kriê kơ kăl hơjăn, yua anŭn ta kiăng. Yua sui thun laih ta hơdip ñu mĕt wa. Laih lu mơnuih lĕ ƀuh kơ mơi ƀu kiăng hiăp Yuan ôh ƀu djơ̆. Ih khŏm hiăp hmâo bruă hăng Yuan, ih khŏm hiăp Yuan. Anŭn tơlơi gêh găl lŏn čar ta pô ih, pơkơdơ̆ng hăng Yuan, hăng Yuan. Pô trọng tài ta hmâo lĕ pô phat kơđi. Tòa án lĕ quốc tế dih, pô tlah kơđi kơ ană ƀôn sang pô phun pô lŏn. Anŭn ƀă. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa ayŏng adơi plơi pla, mông anai hlăm čơmông tơlơi tơlơi anai. Bơni ană ƀă anih pơ plơi. Rơkâo Ơi Adai dŏ abih bang, abih bang tơ ih, laih dơ̆ng prăp mĕt kơ kiăng truh hrơi Noel laih. Mông anai pơanăp brơi ih hmâo čơnăng pral, pran jua hăng čang rơmang, hăng dŏ tơgơ̆n krăp rơmung. Bơni ƀôn sang khăp ih.